Happy birthday! Happy birthday. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday, girl! Happy birthday. Happy birthday. Tulog yung Happy birthday to you. Wala ko. Happy birthday, Aini! You're now 7 years old! Happy birthday! Oh, kasing. Sing tayo. Sing Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Aini. Maligayang bati sa iyong pagsilang. Maligayang bati. Oh, happy birthday, Aini. How old are you na, anak? Anak, antok pa din. Oh. Blow na candle mo, oh. Tingnan mo yung candle mo, oh. Shh. Anak. Aini. Meron kang gifts, oh. Ang dami, oh. Oh, your wish. Oh, yan ang gusto ng baby ko. Sit down na, please. Sit down na. Sit down na. Oh, alam ko nakakuhanin yan. Oh, ayan. Oh, yan ang birthday girl ng mami. Happy birthday, Aini. We love you. Ano wish ng anak ko? Ano wish? Wish. Wish na. Good health. Papa God, thank you po. Ganda ba cake ma? Ganda? Yeah. Ito gift mo. Open na. Ha? Tingnan mo yung gift mo. Ha? Open na. Oh, tingnan mo na. Eri na, oh. Oh. Tingnan mo na, oh. Bili. Please. Eri na, oh. Dali, ang dami. Oh. Meron pa mamaya. Tingnan mo muna. Ay. Happy birthday, Aini. Get some of your gifts. Dami niyan. Ako, sasakit ngipin nito, oh, daddy. Ang dami. Ano nga, kung ano nga yan? Wow! Tingnan mo kung ano yung mga gifts mo. Wow! Happy. Wow! Ayun, nako, yun na gusto. Tay. Ayan na, gusto. Yan na. Ito pa, meron pa dito. Madami pa, oh. Dami pa. Labas mo. Mamaya, meron pa tayo. Wow! Oh. Meron pa dyan. Oh, your love. Oh, sino yan? Wow, si B. Si Bini. Ito pa, oh. Ano? What's your most favorite food? Puro food yan. Mamaya yung toys. Wow! Picturean mo nga siya, din. Picturean mo siya, ah. 1, dito, Aini. 1, 2, 3, smile. Ano sasabihin? Kay Mami at Daddy. Happy birthday, Aini. Please cut your cake. Yun. Oh. Bigyan mo si Kuya, ha? Oh, cut mo si Kuya. Cutan mo si Kuya. Ayan. Yun. Happy birthday, anak. I love you. Higit mo na. Tulungan nyo kaya yan, Kuya. Ang higpit. Ang higpit ng gimit. Open mo na. Open mo. Wow. Open mo.
open mo, open mo. Nakita kasi ni Mami na pinapa-under mo yung face guard. Ganda, kamukha kay Carlos. Oh, wow. You like it? Daddy, pakita mo, pakita mo. Wow. Ganda ba? Ganda ba? Ito, regalo ni Kuya. Oh, si Kuya naman may gift niya. Binili niya yan bubbles para kay Bunso. Ayun. Ganda ba? Ganda ba? Ganda? You like it? Oh, ito naman. Galing from Lola. Oh, kay Lola. Wag na. Oh. Sige, ano sasabihin mo kay Mami at Daddy? Ayun na yung gift mo. Anak, ayun na yun. Oh. Ayun. Ayun na, ayun na, ayun na. Wow. Bakit wala nang si Starry? Ganda naman. Naku, bukas ano na yan, Daddy? Mag-scooter na yan. Hindi, dito lang, Daddy, ina-adjust yan. Wow.